إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou'nn viv enn mwa kouma Ramadan, nou'nn travers enn mwa kouma Ramadan. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki sete enn Ramadan ki finn ena enn lefe lor nou, e so lefe li pou reste, inshallah, ziska Ramadan prosin. Li vre ki insan, nou ena mankman dan nou, nou fer pese, nou ena bann febles, me selman, se pa enn rezon pou nou kit semin Allah, pou ki nou swazir lesklavaz shaytan. Nou'nn viv Ramadan, nou'nn kone ki vedir laport masjid, nou'nn kone ki vedir ibadat Allah, nou'nn kone ki vedir res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, res lwin de haram. Alor kone ki se sa mem semin ki pou amenn nou ver Jannat, se sa mem semin ki pou protez nou kont lanfer, ki nou mintenir lor sa semin la, ki nou mintenir lor sa semin la. Wi, nou pou glise, nou pou tonbe, me releve, de kontigne. Pa akoz nou'nn tonbe, nou asiz anplas, pa akoz nou'nn tonbe, nou kit sime la, nou ale. Sa enn erer ki boukou mizilman fer, par lignorans. Kan li'nn tonbe, li gagn onte, li asiz anplas. Non, debout, kontigne. Kan li'nn tonbe, li kit sime la, li ale, li gagn onte. Non. To'nn tonbe, debout, kontigne ale, sa se semin Allah, sa se semin Jannat. Napa kit sa semin la. Alor, lexplikasion azordi, enn premie program par mwa isi dan masjid, apre Ramadan, enn mwayin fasil pou gagn thawab. Enn mwayin fasil pou gagn thawab. Vedir Ramadan, nou'nn esey akimil thawab kantite ki nou kapav. Nou'nn gard roza, nou'nn lir Koran, nou'nn fer tarawi, nou'nn fer dwa, nou'nn fer zikr, nou'nn fer sadaqa, nou'nn depanse dan semin Allah. Alhamdulillah, sakenn inn fer so zefor pou akimil boukou thawab. E nou ena lespwar ki Allah Taala finn, li gard, li rezerv enn meyer thawab pou nou, pou sa bann bonn aksion ki nou finn fer la. Alor, kouma enn kontinite, nou bizin rod bann mwayin pou kontigne gagn thawab. Nou bizin rod bann mwayin pou kontigne gagn thawab. E nou ena bann mwayin, nou pa dir difisil, nou ena bann mwayin ki, kouma dir, demann sertenn sakrifis, demann sertenn zefor. Ena sertenn bann mwayin, li sinp, fasil, pena nanye pou depanse. Parmi, li pa nou size, me li inportan, parmi se nou laderans a tawhid, nou fermte lor din ki otantik. Ki li kout nou sa? Konbien zefor bizin fer? Konbien letan bizin tire pou sa? Konbien larzan bizin depanse pou sa? Nanye. Li pa kout nou ni zefor, vedir fizik, nou pa pou fatige, nou napa bizin depans letan, nou napa pena pou depans larzan. Tini ferm lor tawhid, tini ferm lor din ki bann salaf ti lor la. Wi, ena sertenn pou ankoler avek ou, samem tou, pran inpe pasians. Ena dimoun pou fer palab lor la, ena dimoun pou kritik ou, ena dimoun pou deteste ou. Me li pa sipoze agas ou si ou kone ou ena lobzektif. Nou pe viz Jannah. Alor sa se an pasan, vedir, se enn mwayin fasil pou gagn thawab an kantite. Nou mintenir lor tawhid, nou mintenir lor din de bann salaf, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, se bann mwayin sinp, fasil pou gagn boukou thawab. Azordi, enn mwayin fasil pou gagn thawab, li vreman fasil. Li vreman fasil, mem zafer, li pa kout nou, nou pa fatige par sa kan pou fer sa aksion la. Li pa pran nou okenn letan. Nou pena pou depans okenn larzan. Nou kapav gagn boukou thawab. Nou kapav gagn boukou thawab par enn sinp aksion, san okenn zefor, san, kouma dir, bizin tir letan pou sa, san ki nou bizin depans letan, nou bizin depans larzan pou sa. Baz lor enn hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, vedir nou pou sit sa hadith la, ena plizier hadith lor sa size la, me nou pou konsantre zis lor sa hadith la. Answit, nou pou donn bann explikasion inportan. inshallah, lor sa hadith la. Raporte par Anas radiyallahu anhu, enn hadith ki trouv dan Bukhari, li trouv dan Muslim, li dir, بينما أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم خارجين من المسجد، فلقينا رجلا عند سدة المسجد. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, mwa e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe sorti depi masjid, kan nou ariv devan laport masjid, nou zwenn enn dimoun, dapre sertin riwaya, sete enn bedwin. فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ Sa dimoun la dir, ya Rasoulallah, kan qiyama? Ya Rasoulallah, kan qiyama? Sa kestion la, an verite, li enn kestion ki pa tro korek dan enn sertin sans. Parski kan nou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kritik bann kafir, enn parmi bann kritik ki Allah Ta'ala finn fer lor bann kafir, bann la pe poz kestion, kan qiyama? Kan qiyama? Kan qiyama? Bann kafir pe poz sa kestion la, kouma dir, zot pe dir, sa kan pou vini sa? Kan qiyama? Koumsi zot pe rod demanti sa. Me inshallah, sa bedwin la, li, so kestion, se pa kan qiyama. Parey kouma nou ena Banu Israil ti dir, o Mousa, nou pa pou amenn iman tan ki nou napa trouv Allah. Enn bon kestion, hein? Gagn drwa kestion la? Non. Mousa alayhi salam dir, ya Allah, mo anvi trouv twa. Mem kestion. Dan lang, mem kestion. Bann la anvi trouv Allah. Mousa alayhi salam anvi trouv Allah. Me se pa mem kestion. Se pa mem kestion. Sa la se, zot pe demanti, o Mousa, fode nou trouv Allah la, nou pou amenn iman. Sa se koufr. Tandis ki Mousa, kan linn koz avek Allah, linn kontan, dir, Allah, les mo get twa. O Allah, les mo get twa. Li pa parey. Li pa parey. Alor koumsa mem, inshallah, sa bedwin la, ya Rasoulallah, kan qiyama? Kan qiyama? Sa kestion kafir ki poze sa. Prepar twa pou qiyama, ki to problem kan qiyama? Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ما أعددت لها؟ Ki to'nn prepare pou sa? Ki to'nn prepare pou sa? Vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn reponn li. Parski kan qiyama, premierman, personn pa kone. Sunna Jama dir Leprofet kone kan pou ena qiyama. Sunna Jama dir, Leprofet kone kan pou ena qiyama. Alor, remersie Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou dan enn landrwa, nou gagn Masjid Tawhid, konn valer sa masjid la, bann frer, konn valer sa masjid la. Pa gard garanti lor oumem, pa gard garanti pa ou zanfan pou mor tawhid, ou belfi pou tawhid, ou zann pou tawhid, pa neseser. Enn kout ou pa kapav kone ki fitna, sa la tom dan shirk, sa la tom dan bida, sa la tom dan koufr. Akoz sa, tan ki nou pou atas nou avek masjid par lord Allah, tan ki nou atas nou avek masjid, masjid ki lor sunna, si masjid la pa lor sunna, ou dir, ou gagn drwa dir, be, nou pe trouv ki sa pa bon, nou pa parfe, nou fer erer. Si ena pou korize, nou korize. Me pa akoz sa ou kit enn masjid ki lor sunna, enn masjid ki pe invit ou ver tawhid, ou al lezot bann masjid kot ena shirk, ena bida laba. Sa enn zafer inakseptab, nou pa kapav fer sa bann kalite erer la. Konn valer ou tawhid. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan pe poze kestion, kan qiyama, li pa'nn reponn li kan qiyama. Li pa'nn reponn kan qiyama, parski sa kestion la, e Leprofet pa kone, li pa kone. E deziem, li enn konesans ki pa sanz nanye. Nou pa pe profite par sa. E si Profet pa kone, selman mo krwar Imran Hussain kone. Konn Imran Hussain? Hein? Imran Hussain, li kone kan qiyama. E dapre so kalkil, inn arive la. Qiyama inn fini. Dapre kalkil Imran Hussain, fini qiyama. E sa kalkil la, sel dapre li, ti pran, kouma apele, tablo, sipa dan lanfer, bann ki lor semin drwat pou rant dan jannat, inshallah. Kifer mo pe donn sa bann lexanp la, bann frer? Mo kone mwa, kan pran nou ena dimoun gagn dimal. Mo kone mwa, kan pran nou ena dimoun pa kontan. Koumsi mo pe dir zot pa bizin kontan, pa bizin, me selman li inportan din sa. Ena enn risk nou tom dan legarman, ena enn risk nou tom dan, ou bizin kone ki ou ete, ou bizin kone ki jamaat ou ete, ou bizin kone dan ki direksion ou pe pran. Nou pa kouma dir, nou pa kone dan ki direksion nou pe ale. Nou bizin kone dan ki direksion nou pe ale. Se enn direksion ki, kouma nou dir, din de bann salaf. Din de bann salaf, vedir din ki bann sahaba ti lor la. Din ki bann sahaba ti lor la, bann meyer zenerasion. Sa, se ver sa din la ki nou pe invit zot. Akoz sa ki nou pe dir, vedir hak li la. Nou pa pe dir ou lir liv bann egare ki fek pran nesans, oubien Tabligh Jamaat, ki pe dir ou lir Fasail Amal, ranpli avek shirk, ki sa din la nou pe invit ou ver sa. Nou pa pe invit ou ver sa kalite din la. Nou pe invit ou ver hak. Din ki vre. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma a'dadta laha." Li pa'nn reponn li kan qiyama, li reponn li ki to'nn prepare pou qiyama. Sa ki inportan. Ki to'nn prepare pou qiyama. Faka'anna ar-rajul istakan. Kan Leprofet inn dir sa, inn poz sa kestion la, inn reponn li dan fason la, sa dimoun la, koumadir, li'nn afebli, koumadir, li'nn perdi enn serten kouraz. Thumma qal. Li'nn trankil, me ki li pou reponn? Apre li dir, "Ya Rasulallah, ma a'dadtu laha kabira salatin, wala siyamin, wala sadaqatin." Li dir, "Ya Rasulallah, mo pa'nn prepar boukou namaz nafil, boukou roza nafil, boukou sadaqa." Boukou namaz, li pa pe koz faraz, parski pena boukou namaz, namaz se sink fwa namaz. Ou pa pou kapav fer boukou namaz. Namaz se namaz, sink fwa salat. Ou pa pou kapav fer boukou roza. Boukou roza se enn mwa, enn mwa Ramadan. Kan dir boukou salat dan bann hadith, kan dir boukou roza, se ki ete nafil. Faraz nou tou bizin fer. Alor, li pe dir, li, sa bedwin la, "Ya Rasulallah, mo pa enn dimoun ki, koumadir, mo fer boukou namaz nafil. Mo pa enn dimoun ki gard boukou roza nafil. Mo pa enn dimoun ki fer boukou sadaqa." Anverite, nou tou nou koumsa. Nou tou nou koumsa. Nou pa fer nafil otan. Nou pa fer nafil. Sa, bann sahaba, bann salaf, se enn lot lepok. Zot ti pe fer namaz, zot res fer namaz, zot res fer namaz. Nou pa dir ki pa exist dan nou lepok. Dan tou lepok pou ena dibien. Me bien tigit, kouma nou deza dir, selwi ki dir, par exanp, Ibn Qayyim, mo pa kone, so tarawi long, li pe koz manti. Si li dir Ibn Taymiyyah so tarawi long, li pe fer zouloum. Ki fer? Pena long tarawi, pena. Pa exist sa. Ou kapav trouv long tarawi ou? Wi, ou kapav dir, pa pe fer tarawi bisiklet, samem tou. Pa pe fer long, pa pe fer long tarawi, non, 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 pa dir pa pe fer long tarawi. Ou pe flat nou pou kiksoz ki nou pa merite. Nou pa fer long tarawi, nou pa kapav fer long tarawi. Zis dir pa pe fer tipti, tipti tarawi. Wi, sa korek. Alhamdulillah. Alor, sa bedwin, "Ya Rasulallah, mo pa enn dimoun ki fer boukou namaz nafil, mo pa enn dimoun ki gard boukou roza nafil, mo pa depanse otan." Li dir, "Walakinni", me selman, ena enn kiksoz ki mo ferm lor la. Ena enn kiksoz ki mo ferm lor la, li dir, "Uhibbullaha wa rasulahu." Mo kontan Allah ek so Rasoul. Mo kontan Allah ek so Rasoul. Vedir li resanti sa dan li, li resanti dan so leker ki li kontan Allah ek so Rasoul. Se pa ki so labous, "Ya Rasoul, mo kontan Allah ek so Rasoul", non. Vremem, sa dimoun ki li resanti dan so leker, li kontan Allah, li kontan Rasoulullah. Vedir reste, li pans Allah, li pans Leprofet, li pans, koumadir, faver Lislam, li trouv bote Lislam. Li sa dimoun ki li resanti dan so leker lamour pou Allah ek so Rasoul. Leprofet dir li, "Fa anta ma'a man ahbabta." Leprofet dir, to kontan Allah ek so Rasoul, be zour Kiyamat to pou ansam avek selwi ki to kontan. Zour Kiyama, to pou ansam avek selwi ki to kontan. Se enn gran hadith. Get Anas ki dir, "Fama farihna bi shay'in farahana bi qawli Nabi sallallahu alayhi wa sallam, anta ma'a man ahbabta." Anas dir, kan nou tann sa parol la, nou pa'nn kontan par kiksoz ki nou'nn tande, kouma nou'nn kontan kan nou'nn tann sa parol la. Vedir, nou'nn extra kontan kan nou'nn tann sa parol la. Kifer? Parski sa hadith la pe dir, insha Allah, nou tou, nou pou ansam avek nou Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa dir mwa ena asike Rasoul, apre to pe kontan akter, aktris, footballer, sipa Manchester, Liverpool, sipa gete. Sa pa asike Rasoul, sa. Sa fos sa. Enn dimoun ki kontan Allah, li kontan Rasoulullah, pe, kouma enn fason parle, pena ankor pli bon ki li, pena pli bon ki li. Si enn dimoun kontan Allah, Li kontan Rasoulillah, tou pese ki nou fer, bann frer, tou pese ki nou fer, se par mank de lamour pou Allah ek so Rasoul. Tou move ki ena dan nou, se par mank de lamour ki nou sipoze ena pou Allah ek so Rasoul. Se sa ki fer nou fer pese. Alor, se enn gran koze, wi. Nou kontan Allah ek so Rasoul, nou pou ena bann mankman dan nou. Alor, se kan nou tann sa parol la, nou extra kontan, parski mem si nou napa pou fer boukou nafil, nou ena lespwar ki ete, inshallah, nou pou ansam ek Rasoul. Alor li dir, lerla Anas dir, فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. Anas dir, mo kontan Rasoulillah, mo kontan Abu Bakr, mo kontan Umar. Li dir, mo ena lespwar. Anas dir, mo ena lespwar par mo lamour pou le trwa, mo pou ansam avek sa trwa la, zour Kiyamat, dan Jannat, mem ki mo pe kone, mo pa pou kapav fer amal ki bann la fer. Mem ki mo kone, mo pa pou kapav fer amal ki zot, kisannla pou kapav fer amal Rasoulillah? Kisannla pou kapav fer amal kouma Abu Bakr, Umar, Uthman, radiyallahu anhum, kisannla? Personn parmi nou. Me inshallah, sirtou nou bann frer, anverite, Allah donn nou enn fasil. Pou rant dan Jannat, ena zis, kouma dir, trwa obstak. Nou kapav dir ena zis trwa obstak. Premie la, sot li fasil, ki ete shirk. Sot li, pa fer shirk. Nou fini koste Jannat. Enn deziem, bid'a. Sot li, to pou rant dan Jannat. Li res enn trwaziem. De nou fini sote par lord Allah, de. Li res enn sel, nou rant dan Jannat. Enn sel reste obstak pou nou rant dan Jannat. Ki li? Hein? Dezobeisans Allah, pese. Se nou tawhid, alhamdulillah, nou fini. Bidati, zot lwin. Zot ki swazir, pa mwa, pa mwa ki pe met zot lwin. Sa, nou pe dir sa, met bidati lwin. Mwa, zot ki swazir. To pe fer shirk, to pe fer bid'a. Me to lwin. Mwa, depas twa, to bien ankoler. Vini papa, to osi ansam, nou pou kontan. E dan Jannat, kouma nou dir, pena personn ki pou ser kwin kikenn. Ki mo pe gagn agase, tansion mwa, lot la pou rant dan Jannat, mo gagn agase ar li, oubien li pou diminie mo plas dan Jannat. Non, pena ser kwin kikenn pou ser kikenn so kwin, so plas dan Jannat. Pena sa. Dan Jannat, nou tou nou pou kontan, nou tou nou pou zwir. Alor, nou pa an ger avek Sunnah Jamaat, kouma dir, nou pe dir, al dan lanfer, mo gagn plas dan Jannat mwa. Non, nou pe kontan zot osi, zot vini. Nou ena nou poupou parmi, nou ena nou tchatcha parmi, nou ena nou mamou, mami, sipa kala parmi. Nou pa an ger avek zot, nou pa an ger avek zot. Se enn fason parle, fodre nou pe gagn zot traka, ki, kouma dir, nou pe fer zot zournou. Fodre ki nou pe gagn zot traka, ki, kouma dir, nou pe koz dan enn fason ki zot pe ankoler, zot pe zournou, zot pe maltret nou, me nou, nou ti kapav evit sa kiksoz la, korek. Mo pe pratik mo relizion, mwa pratik to relizion. Me si nou sinser anver noumem, nou sinser anver din Allah ek so Rasoul, nou pa pou kapav res trankil. Nou bann frer sa, nou bann frer. Ena dimoun parmi bann, nou tou, parski nou dan enn pei, konbien, mwa mem dan tipti mo'nn sant kasida, dan Ourous, me parmi nou konbien ti Sunnah Jamaat? Eski nou pa kontan? Nou ena tou sa bann fami ki ankor Sunnah Jamaat, nou pa ti kontan, kouma dir, resi tir zot, me si napa fer zefor, li pa pou bon. Nou bizin fer zefor, pa akoz nou fini vinn tawhid, nou pa get nou bann kamarad, nou pa get nou bann vwazin, nou bann fami. Ena dir non, se pou koz koze din, lamitie pou gate. Li vre sa. Li vre. Me pa ve dir ki nou pa bizin koze. Rod bann mwayin, direkteman, indirekteman, bizin koze. Parski nou pe koz pou zot dibien. Nou pe koz pou zot dibien. Donk, sa hadith la, se sa nou explikasion azordi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أنت مع من أحببت." To pou ansam avek selwi ki to kontan. To anvi gagn enn gran plas dan Jannat? Kontan Rasoulillah. Kontan Abu Bakr, Uthman, Abu Bakr, Umar, Uthman, radiyallahu anhum, Ali, radiyallahu anhum. Kontan bann sahaba. To pe rant dan Jannat, inshallah. Ale, mo dir. Kontan bann, kontan akoz Allah, kontan Leprofet, bann sahaba, bann oulama, kontan bann ki lor sunna dan nou lepok, ale dir mwa. Konbien lenerzi ou bizin depanse pou sa? Ou fatige? Eski ou fatige kan ou pe kontan kikenn? Non. Konbien letan ou bizin tire pou sa? Wi, savedir parfwa enn ti mesaz, ou gard enn lamitie, oubien ou al zwenn li, ou invit li. Li pa neseser, me parfwa, li pa pe kout ou ni lenerzi, ni letan, ni larzan. Pa kan ou kontan enn dimoun, sak mwa ou donn enn ti larzan, non, non. Kan ou kontan li, ou kontan li akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se sa nou explikasion azordi. Se enn mwayin fasil pou gagn jannat, enn mwayin fasil pou gagn thawab, kone kisannla ki ou pe kontan, kone kisannla ki ou pe deteste. E sa se Lislam. Lislam vedir lasoumision. Ki vedir lasoumision? Ziska kisannla mo pou kontan, kisannla mo pou deteste, mo pa swiv mo dezir, mo pasion, mo pa desid par mwa, mo soumet a Allah. Sa se enn mizilman. Enn mizilman, li soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa permet limem kontan, li pa permet limem deteste. Ou kone konbien dimoun, zot deteste enn kiksoz, zot kontan enn kiksoz, kan ou al gete, bazan lor bann kriter bien banal, bien, kouma dir, bon marse, li pa dign a enn mizilman. To pe kontan li akoz inn ed twa. Ena dimoun inn rant tablik, parski tablik inn ed li. Alor, li inn amoure ek tablik, aster li pou mor tablik. Sa enn rezon sa? Be si, kouma dir, to pa ti enn mizilman, Kadiani inn vinn prezant twa Lislam. E Kadiani inn donn twa larzan, inn donn twa tifi, inn donn twa lakaz, inn donn twa travay. Akoz sa to pou mor Kadiani? Ena dimoun kan ou tann zot rezonnman, be non, bannla inn fer, bannla, bann sati la, inn ed mwa, bann sati la. Twa kot to ti ete, twa, kan, kouma dir, mo ti dan sime traver, to pa vinn get mwa, la to pe dir mwa kit zot vinn isi. Ay, sa se pa enn rezon. Kontan akoz Allah, deteste akoz Allah. Pa akoz enn dimoun li enn footballer, oubien li enn dialoger, oubien li enn politisien. Nou kontan li. Non, nou bizin kone kisannla nou kontan, kisannla nou deteste. Nou pa kit, par exanp, ena dimoun li gagn lager ek enn masjid, li ena koler, li koumans deteste masjid ek tou so bann mousalli, ki fer? Akoz vantilater, akoz sipa zanfan inn fer enn tipe dezord, enn tipe tapaz. Akoz kan ou get bann rezon banal, initil, sa se enn rezon pou ki ou devlop degou pou enn kiksoz. Alor, sa se premie pwin. Sa hadith la pe montre nou ki nou bizin vinn enn bon mizilman, nou soumet a Allah ziska kisannla mo pou kontan, kisannla mo pou deteste, mo pa get, kouma dir, mo kamarad sa, oubien ti mo kamarad lanfans sa, oubien ti kamarad lekol, kolez, oubien liniversite ansam, oubien nou zwe kanet ansam, oubien li dan mo landrwa, oubien mo gagn sertin lavantaz avek li, sa pli vilin ankor. Pli vilin, ena dimoun, li lor sertin din, parski li gagn lavantaz, parski li gagn lavantaz. Sa se pa enn din. Sa se pa din Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun ki li pratik enn kalite Lislam, li pe dir, si mo pou sanze, mo pou perdi klian, si mo sanze, bann la pou met mwa andeor, kot mo pe pey lokasion, bann la pou met mwa deor. Si mo aksepte, bann la, sa non. Ou pa pe aksepte Lislam koumsi, kouma dir, din Allah, pou pa perdi sertin fasilite ki ou pe gagne, pa vinn dir mwa ou sinser dan Lislam. Sa pa apel sinserite anver din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nimero 1, nou soumet. Nimero 2, nou kontan tou bann sahaba. Nou kontan tou bann sahaba e bann salaf rahimahumullah, bann meyer mizilman. Leprofet dir, "Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Bann meyer dimoun, se bann dimoun ki ti dan mo lepok, bann ki pou vinn apre, bann ki pou vinn apre. Sa trwa premie zenerasion la. Sa se bann meyer mizilman. Allah Ta'ala finn desann Koran konsernan bann sahaba, radiyallahu anhum wa radu anh. Allah inn satisfe avek bann sahaba, bann inn satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot inn satisfe avek din al-Islam. Donk, enn mizilman, reste, reste kontan Abu Bakr. Reste, reste kontan Uthman. Reste, reste kontan Umar, Abu Huraira, Abu Dhar, oubien Ibn Umar. Reste, reste, sipa Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, sipa Hammad ibn Salama, Hammad ibn Zaid. Me ena enn tra le salaf. Ki vedir reste, reste kontan bann la? Ki vedir? Azordi zour, bann frer, nou ena internet, nou ena boukou mwayin. Dir li lor internet, anes pa ChatGPT pou donn nou bon informasion. Li donn li, li donn bon, li donn move. Li pa plis ki Internet sa, li zis kouma enn rasanble, li donn ou. Ou dir li, mo anvi gagn inpe informasion lor Abdullah ibn Omar, lir. Mo anvi gagn inpe informasion lor, sipa, Imam Ahmad, lir. Kan ou pou lir bann frer, otomatikman ou lamour pou ogmante pou sa bann dimoun la. Otomatikman, ou lamour pou ogmante pou sa bann dimoun la. Fer krwar enn dimoun, enn kafir, mizilman, li pa koumsa, li extra kontan bann enn lekip foutbol. Mizilman pa koumsa, non. Pena. Enn mizilman pa kapav kontan lekip foutbol, ki to mwa kontan twa. E, parski kontan, mwa ki pa kontan bann foutboler. E kafir, li'nn kontan enn lekip foutbol. Kan li'nn kontan enn lekip foutbol, li swiv tou linformasion, li ena tou linformasion konsernan sa lekip la. Kisannla so, pa kone mwa, so prezidan, oubien kisannla ki pe trenn, ki zwer inn aste, konbien inn aste. Li konn tou informasion. Li koumsa. Li'nn kontan, so kontan, seki ete, prev de so kontan, so lamour pou sa lekip la, se kantite informasion ki, kouma dir, li kontan pou gagne lor sa lekip la. Alor, koumsa, bann frer, bann sahaba radiyallahu anhum, bann salaf rahimahumullah, sete bann meyer dimoun, sete bann pli bon dimoun. Alor, ki nou lir konsernan bann la? Ki nou lir konsernan bann la? Nou ena liv Siyar A'lam an-Nubala, mo pa kone si ena li lor internet oubien non, avek tradiksion. Si ena avek tradiksion, li bon. Lir sa bann kalite liv la, Siyar A'lam an-Nubala, par Al-Dhahabi. Li enn liv ki'nn ekrir lor bann salaf an zeneral. Bann gran personalite, bann gran personalite. Alor sa se trwaziem pwin. Nou soumet, nimero 2, sa soumet la, me ena dimoun pa kapav soumet, hein. Li ena so prop, kouma apele, pa vinn dir li kisannla pou kontan, kisannla pa pou kontan, li pou swazir kisannla li pou kontan, kisannla pa pou kontan. Sa, li pa bon. Deziem, bann sahaba, kouma nou kone, bann Rafida, zot din, li repoz lor degou pou sahaba. La, nou pou al koz, bann kabosi, nou pou al sanz size la, pou nou, yer mo'nn sanz size. Mo koz sahaba, mo'nn al devie akoz sa bann ki pe defann Liran, bann frer. Pa kapav defann Liran, pa posib defann Liran. Li pa zis enn kestion akida. Ou'nn trouv enn dimoun defann selwi ki, kouma dir, inn fini tir so kouto par deryer ledo, li pe vinn pou pik ou. Kan kikenn inn donn li, inn met enn lak ar li, inn tonbe, ou al zour sa dimoun ki met lak ar li la, ena sa, li pe vinn pou pik twa, pou touy twa. So din sa, e be li deteste Abu Bakr, li deteste Omar, li anvway malediksion lor Abu Bakr, Omar, Aisha. Li pou kontan twa? Ki to ninport, twa ninport kan to pe defann bann Shia. Nou les ou pa. Zordi dan khoutba dan Doha, finn flat, pe defann Iran. Pe defann Iran. Alor, kone ki se enn din anba lao. Nou pa devie de nou size. Li pa enn fos devie, si nou al lor la, li pou bon li. Parski an verite, azordi zour, ena dimoun, zot gagn anbete, zot gagn anbete. Bann Shia, zot listwar, zot inn fonde par bann Shia, zot, par bann Zwif. Zot listwar inn aport zis ditor Lislam. Aktielman, kantite seki Liran inn touye aktielman, kantite ki Liran inn touye Sounni, Zwif pankor touy sa kantite la. Zwif pankor touy sa kantite la. To defann sa kalite malprop la. Alor, nou retourne. E parmi se, kontan tou bann oulama. Kontan tou bann oulama dan tou lepok. Nou kontan Ibn Taymiyyah, nou kontan Ibn Kathir, nou kontan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Alor, kan nou pe kontan sa bann oulama la, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kout nou nanye, nou kapav gagn boukou thawab. E osi, nou kontan tou nou bann frer mizilman san fer diferans ant ras ou kouler. Me enn mizilman, li bizin resanti ki li kontan tou mizilman. Mem ki jamaat, mem ki li ete, ki li pa ete, nou kontan tou mizilman. Me selman, nou ena nou lamour pou bann mizilman, oubien nou lafeksion pou bann mizilman, li pa mem degre pou tou. Li pa mem degre pou tou. Nou kontan tou mizilman. Li Sunna Jamaat, li Tabligh Jamaat, li ninport ki Jamaat, nou kontan li. Li nou frer, li nou frer. Wi, parmi bann ki dan legarman, zot dan shirk, zot dan bid'a, e ena bann ki pe amenn lalit kont Sunna, nou deteste bann la. Enn degou ki li pou touzour pe akonpagne avek enn lafeksion. Kifer? Parski li pa enn kafir. Kafir, nou deteste li, e li enn degou ki li pa akonpagne ek lamour. Kan sa se degou pou kafir, nou pa kapav ena mem degou pou mizilman. Nou pa kapav ena mem degou pou mizilman. Vedir, nou kontan tou nou frer mizilman. Gagn sawab par sa. Kontan tou mizilman. E an verite, alhamdulillah, an zeneral, li koumsa. Kan, vedir, dan Moris, vedir nou kapav, sa ena Sunna Jamaat, Tabligh Jamaat, sepa ki Jamaat li ete, e sakenn, me selman, ena bann moman kot nou kone nou, nou mizilman. Nou tou, nou bann frer mizilman, nou rezonn dan sa direksion la. Li bon, nou tou mizilman, nou kontan tou nou bann frer mizilman. Nou oule dibien tou nou bann frer mizilman. Nou oule, kouma dir, dibien pou zot dan dunia, dan kabar e dan axira. Alor, nou kontan tou nou bann frer mizilman, nou bizin resanti dan fason la. Gagn sawab, tou sa mizilman ki ena dan lemond la, ou kontan tou sa mizilman la, ou pe gagn sawab lor latet sakenn. Lerla, nou pou ena, kouma apele, tou mizilman pa parey. Nou ena mizilman ki lor sunna, ena mizilman ki lor bid'a, ena mizilman ki lor tawhid, ena mizilman ki lor shirk. Alor, pli enn dimoun li pros avek sunna, nou pli kontan li, pli enn dimoun li pli plonze dan bid'a, pli nou deteste li. Pli enn dimoun li ferm lor tawhid, nou pli kontan li, pli enn dimoun li ena bann aqida oubien bann aksion ki kontredir tawhid, nou pli deteste li. Me nou redir, pou bann mizilman, nou degou pou enn mizilman, li bizin touzour gete akonpagne avek enn lafeksion. Kifer? Nou kontan li ena iman. Nou kontan li, li ena iman, li enn mizilman. E koumsa mem, gagn sawab, se nou kontan nou bann frer, nou sinser dan nou lafeksion pou nou bann frer. Nou sinser dan nou lafeksion, e alor nou fer tou zefor pou profit nou bann frer, pou pa nwir nou bann frer, nou fer tou nou zefor pou fer leker nou bann frer kontan, pou pa fer leker nou bann frer, ser fer mal. Sa se enn mizilman. Kan nou dir kontan mizilman, ki vedir kontan mizilman? To kontan mizilman, apre to pe maltret li. To kontan mizilman, apre to pe kokin li. To kontan mizilman, apre to pa, kouma dir, siport li dan so difikilte, non. Lamour pou nou bann frer mizilman, li ena bann inplikasion. Linplikasion se nou fer bann kiksoz ki li pou kontan. Nou fer bann kiksoz ki nou pe profit li. Nou res lwin de bann kiksoz ki pou nwir li. Nou pa kapav nou dir nou frer mizilman, nou tou frer mizilman, nou kontan enn a lot. Apre, kouma dir, nou ipokrit anver li, nou pe kokin li, oubien nou pe fer frod, oubien nou fer boufon avek li, nou ofans li. Sa li pa korek. Sa li napa korek. Alor, gagn sawab, gagn boukou sawab, koriz nou konportman anver nou bann frer. Koriz nou konportman anver nou bann frer. Vedir kifer nou pe fer sa? Parski mo sipoze kontan mo frer. Kan mo pe kontan mo frer, mo pe koriz mo konportman, mo latitid anver mo bann frer, ser, mo pe gagn sawab. Enn fason, lor latet tou sa bann mizilman la. Mo'nn amelior mo konportman. Kan mo trouv enn mizilman, mo fer enn sourir, mo fer li salam, mo esey ed li, mo esey, kouma dir, protez li kont bann difikilte ki kapav tous li. Alor, sa se lafeksion pou nou bann frer mizilman. E osi, kontan nou bann frer mizilman, gagn sawab, se fer zefor pou ki nanye napa vinn afekte lafeksion antre nou. Ena bann kiksoz ki vinn gat nou relasion. Ena bann kiksoz ki vinn gat nou relasion. E ena bann dimoun ki zot, konsiaman ou inkonsiaman, zot anpir bann relasion ki gate. Zot anpir bann relasion ki gate. Anverite, bann frer, kiksoz ki nou bizin konsian de sa, ki nou, nou imin. E kan Allah Rabbul Alamin finn dir nou res an jamaat, li pa dir nou, "O twa imin, res avek jamaat de bann anz." Non. "O twa imin, res avek jamaat de bann imin." Imin ki li ete? Li ena febles, li ena mankman. Vedir, to pou res avek enn jamaat ki pou ena bann tirayman, pou ena bann konportman ki pa agreab. To pou tann bann parol ki to pou blese par sa, pou ena bann aksion ki to pa'nn satisfe. Allah Rabbul Alamin, li'nn kre nou dan sa fason la, li'nn dir nou res an jamaat, kontan nou frer enn a lot, malgre sa realite la, parski nou bizin viv ek sa realite la. Pa vinn dir, "Non, to kone, ou pa gagn so figir mwa, li ti dir mwa, li ti fer." Me to frer sa. Wi, li'nn dir, li'nn fer. Pardonn li, lor 3 zour, pardonn li. Ki sa pou profit nou, bann frer? Demin, ou'nn sarye enn rankinn depi sa dounia la, ou sarye sa ziska dan ou kabar, ou pran sa, ou debout ar sa dan tribinal Allah. Kouma sa pou profit ou? Kouma sa pou profit enn dimoun? Laenn, degou, pou enn mizilman, li gard sa dan so leker ziska li mor, li sarye sa dan so kabar, li debout avek sa dan tribinal Allah. Dir mwa, kouma sa pou profit li? Dan okenn fason. Alor, kone ki ena bann kiksoz ki noumem nou, nou bizin get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki ena de, ena trwa dimoun. Fode pa de pe koze, zot negliz enn la. Ki fer? Sa enn la, li pou santi li, kouma dir, neglize. Shaytan pou fer waswasa, ki zot pe kapav koze kouma, ki zot pa pe kapav dir mwa. Pou ena bann move panse. Pa okazionn dimoun pans move lor nou. Pa okazionn dimoun pans move lor nou. Kouma mo deza koz sa isi enn tipe, non? Non. Pa, mo deza donn enn de lexanp, enn kout sa, enn kozri. Lislam, kan ti lanfaz, li mete bann diferan lexanp. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, napa bwar lor enn latab ki pe bwar divin. Mo pe bwar divin la, mwa. Mo pe bwar delo. Mo kamarad pe bwar divin. Mo pe bwar delo. Eski mo gagn drwa lor enn latab kot mo kamarad pe bwar divin, mo gagn drwa bwar delo? Non. Kifer? Bon, enn sa, se pa donn dimoun lokazion pou pans move lor twa. Pa donn dimoun lokazion pou pans move lor twa. Mwa, kan mo'nn pas depi lor semin, mo'nn trouv enn dimoun, mo'nn trouv so ver, mo'nn trouv so lit divin, si pa gete, ek to pe asiz akote li. Mo pa gagn drwa fer move panse, me selman dan enn lang to pe okazionn mwa pou pans gete. Me ki to pe fer laba twa? To pe asiz lor enn latab, ena divin, me ena posibilite to pe bwar. Alor Lislam inn dir nou pa donn dimoun, pa okazionn bann dimoun pou pans move lor nou. Pa okazionn dimoun pou pans move lor nou, e nou osi pa pans move. Tou bann kiksoz ki pou vinn afekte lafeksion, res lwin. Ena dimoun, bann frer, si enn dimoun ki li ena sa maladi la, li'nn rekonet sa maladi la, alhamdulillah. Ena rekonet, ena pa resi rekonet. Ena dimoun pa konn koze. Ena dimoun pa konn koze. Seki li'nn vinn dir la, li'nn vinn dir enn bon kiksoz, li. Seki li'nn vinn dir la, li'nn vinn dir enn bon kiksoz, me selman zame li konn koze. Fason ki li pou dir la, li pou al deranz tou anba lao. Li pou al deranz tou anba lao. Alor, sak dimoun li bizin osi, kouma ou pena enn bon fason koze, dir enn lot dimoun koz li. Dir enn lot dimoun koz li. Ou pena enn bon fason koze ar dimoun. Ou pa kapav koz dan enn bon fason avek dimoun. Li pa enn rezon pou, kouma dir, ou res avek sa, ameliore. Me seki mo pe dir, evit bann kiksoz ki pou afekte nou lafeksion. E selwi ki lor shirk e bid'a, mo dir, nou kontan li, nou deteste li, e koumsa mem, nou kontan tou droge mizilman. Nou kontan tou bann madam mizilmann ki dan zina. Nou kontan tou bann zenes ki zot, sipa dan gambling, mizilman. Nou kontan, nou pa kontan? Nou kontan tou mizilman. Mem si li enn droge, mem si li enn trafikan ladrog, mem si li dan zina. Parey kouma nou dir pou bid'a. Pli li dan dezobeisans Allah, parey kouma selwi ki pli dan bid'a, nou pli pa kontan li. Nou pli deteste li akoz ki li dan bid'a. Pli enn dimoun dan dezobeisans Allah, pli nou deteste li, nou deteste li akoz so zina. Nou deteste li akoz so ladrog. Nou deteste li akoz so ninport ki pese. Nou deteste li akoz so riba. Nou deteste li, sipa enn ser mizilman, li deteste enn lot ser mizilman akoz so lindesans. Li deteste li. Me enn degou ki li bizin akonpagne ki ete enn afeksion, enn mizilman sa. Li dir li enn mizilman, li lir kalima. Li dir so din Islam, to pa gagn drwa degout, drwa deteste li kouma enn kafir. Mem li enn droge, mem li enn trafikan ladrog, mem li dan zina, mem ki li ete, li enn mizilman, li enn mizilman, to frer sa, to bizin kontan li. To bizin kontan li. Ena bann dimoun, bann frer, zot fer bann erer. Zot fer bann erer. An verite, dan Ramadan, pou bann ti lartik ki, kouma dir, enn parmi bann ti lartik ki mo ti ekrir. Vremem, parfwa, ki bann kiksoz ki vinn devan ou, kan ou trouv enn dimoun ziska dan Ramzan, li pa fer namaz. Ziska dan Ramzan, kouma dir, li pa fer namaz, kouma dir, ou gagn degou. Lerla ou pe dir non. Wi, to bizin gagn degou, me li ankor mizilman. Nou pa kapav kone demin ki ena pou li, ki pena pou li. Nou bizin pey atansion, nou al emerveye par nou. Dan Ramadan, enn pese ki bann mizilman ki pe gard roza kapav fer, kan nou trouv enn boug ki pa pe gard roza, oubien enn madam trouv enn madam ziska dan Ramzan pa pe gard roza, sipa ki kalite rol li pe amene, li kapav gagn degou. Bizin gagn degou, enn degou egzazere, ki kouma dir li pe kondann lot la lanfer, e ki kouma dir li finn rant dan Jannat. Sa enn pli gran pese la. Vremem, pli gran pese ki enn dimoun kapav komet dan Ramzan, se li emerveye par li kan li trouv bann dezobeisan. Kan li trouv bann dezobeisan. Nou trouve dan Ramzan parfwa, ena dimoun, ziska dan Ramzan, enn sajda pa kapav fer. Ziska dan Ramzan, me kan to pou fer sajda? Vremem, si li mor kouma, Allah konn meyer ki pe atann li. Me nou pa kone dan ki leta li mor. E nou pa kone nou kouma nou pou termine. Vreman, dan Ramadan, se enn pese ki dimoun kapav fer. Alor, kone ki, tou nou bann frer mizilman, mem kalite pese zot ladan, nou bizin kontan zot akoz zot Islam. Nou bizin kontan zot. Enn kontan ki li kapav, kouma dir, 5 poursan nou pe kontan li, 95 poursan nou deteste li akoz so dezobeisans. Oubien nou pe kontan li 10 poursan, nou deteste li 90 poursan, me li pa kapav vinn enn degou 100 poursan. Enn mizilman sa. Enn frer mizilman, nou bizin kontan nou bann frer mizilman. Donk, pli enn frer mizilman, pli enn ser mizilmann, li lwin de haram, nou pli kontan li, pli enn mizilman, so lavi pli ranpli avek haram, nou pli deteste li, enn degou ki li bizin akonpagne ki ete avek enn sertenn lamour. E nou pa deteste nou frer akoz so erer anver nou. Sak dimoun li fer erer, bann frer. Pa priv nou de bann sawab akoz enn erer. Akoz enn erer. Kone komie relasion kase akoz enn sertenn erer. Nou tou fer erer, bann frer, dan koze, dan aksion, nou tou fer erer. Pa akoz erer mo frer, nou koumans devlop degou. Nou koumans devlop degou. Kone, degou li koumsa sa, bann frer. Enn ti fant, apre li vinn enn vale ki pa pou kapav rekoste. Akoz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan 3 zour gete, rezoud, rezoud. Li fant, kole. Tan ki li fant, kapav kole. Kan li fini vinn vale, ki to pou kole? Al swagne bef ladan, fason parle, pa pou kapav kole aster. Alor, sa mem erer ki nou fer. Sa mem erer ki nou fer. Kan ena fant, nou, kone nou pa pran kont, bann frer, fant pou toultan ena, fant pou toultan ena. Kole, kol bann fant. Napa akoz erer enn dimoun, fer kouma dir enn dimoun. Parfwa, ena sa bann frer, parfwa ou poz kestion, kifer dimoun fer erer la? Me ou pa gagn konpran, me li fer li. Ena dimoun li vini park so loto dan enn fason sa, e bay, park li bien. E li vini, li park so loto sipa kalite, me bann dimoun ki apre pou li, kouma zot park zot loto? Li fer sa erer la. Nou ale lev ar li. Li osi lev ar ou. Ek enn relasion gate, enn Ramzan inn travers dan, kouma apele, laenn. Koumsa ki pou travers Ramzan. Korek, ou lev ar li, ti bizin lev ar li, fason parle, me selman bien. Park to loto la bien, papa. Ena ankor dimoun pou vini la. Koz ar li bien. Li osi pa ti bizin reponn ou. Me si finn ena bann tirayman dan sa fason la, rezoud, pa les bann ti erer, bann ti problem, kouma dir, erer nou frer, gat enn relasion. E koumsa mem, bann frer, nou pa gagn drwa kontan bann kafir. Parski, kan pe dir, أنت مع من أحببت, to pou ansam avek selwi ki to kontan. Eski to pe prepar twa pou al pou ansam avek Ronaldo, sipa Messi, sipa ki ete, si zot mor lor kouf, nou pa kone lor ki zot pou mor. Nou pa kone lor ki zot pou mor, li posib, Ronaldo mor lor Lislam, nou pou kontan. Alhamdulillah, me pa ekout sa bann la dir mwa, ena bann video inn sorti, mo krwar AI, sipa ki ete, Ronaldo pe lir Koran, sipa, pa kone, bann la pe dir mwa. Sa bann zafer mansonz. E anverite bann frer kone, kone, lor YouTube, lor zot, ena bann chaîne, ena bann channel, zis mansonz, zis mansonz. Pa ekout tou bann kiksoz. Alor kone ki enn mizilman, li pa gagn drwa kontan kafir, nou kontan nou frer mizilman. Wi, li'nn rann nou servis, li ena enn sertenn bon kalite dan li, nou apresie, li viv bien ar nou, nou viv bien avek li, me nou pa kapav les degou, kwe lamour enn dimoun rant dan nou leker. Dan Koran, Allah Taala dir, فإن الله لا يحب الكافرين. Allah pa kontan kafir. Allah Taala dir, فإن الله عدو للكافرين. Allah li enn lennmi pou kafir. Ou tande ki Allah pe dir? Allah pe dir, mwa enn lennmi pou kafir. Mo deteste kafir. To kapav kontan kafir, twa? Kouma to kapav kontan kafir? Alor, kone ki to oule sawab, les dan to leker plas zis pou bann mizilman, napa les okenn kafir rant ladan. E koumsa mem, nou kontan tou bann ki pe lite kont bidati, nou kontan zot plis ki selwi ki pa pe lite kont bidati, e nou deteste bann ki pe lite kont sunna plis ki bann ki pa pe lite. Vedir, nou ena Ahlus Sunna, dan Ahlus Sunna, nou pou ena bann ki pli lite kont bann bidati, par exanp, nou ena, nou dir, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, par exanp, li enn gran sheikh. Nou ena Sheikh Rabi Al-Madkhali, de gran sheikh. Nou kontan toulede. Nou kontan toulede. Kan se profite ki ou profite ek Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ou pa pou profite otan avek Sheikh Rabi. Ok? Parski kan se liv ki Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, li'nn explike, kan se leson ki li'nn fer, otan leson Sheikh Rabi pa'nn fer, li pa'nn fer otan leson. Sa ki fer mo dir sa, parski ena dimoun dir, nou, nou swiv Rabi. Kouma mo kapav swiv Rabi? Rabi, li, so kantite explikasion ki li'nn fer, li limite. Sheikh Rabi, so explikasion li limite. Me selman nou kontan li boukou. Kifer? Parski li'nn konsantre li, konsantre li dan ki ete? Dan refit bidati. Dan refit bidati. Nou kontan tou nou bann sheikh, me selman bann sheikh ki'nn pli refite, nou bizin kontan zot plis. Zot, li merit ki nou kontan bann la plis, parski nou kontan akoz Allah. Selwi ki pe lite kont bidati, nou kontan li plis. Koumsa bann bidati, nou pa kontan bann bidati, nou bann frer bidati, nou pa kontan zot, nou kontan zot. Ti kontan, ti pa kontan. Bidati ki pe amenn lalit kont Ahlus Sunna, nou pli pa kontan li. Nou gagn sawab par sa. Nou gagn sawab par sa. Vedir, par bann bidati ki, kouma dir, pe lev latet, nou resanti enn degou pou sa bann kalite dimoun la, nou gagn sawab. Nou gagn sawab. Alor, se sa enn tipe nou explikasion, enn sinp hadith, enn gran hadith. Nou kapav gagn boukou sawab si nou kontan Leprofet, bann sahaba, bann oulama, nou kontan nou bann frer ki lor sunna dan nou lepok, nou kontan nou bann frer ki lor sunna dan nou landrwa, nou kontan nou bann frer ki lor sunna dan nou masjid. Nou gagn sawab par sa, nou gagn sawab par sa. Akimil sawab, papa, kifer nou pe perdi sawab? Kifer nou pe perdi sawab? Pa kontan sannla, pa gagn figir lot la la, pa koz ek sannla. Kan la dan drwat, li al dan gos. E ena dimoun, enn sel kout, li koumans dir, li koumans kont zetwal dan lesiel, li aret trouv anba, li trouv lao. Alor sa, bann zafer, li pa zoli. Li pa zoli, inshallah. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gard nou leker prop, li pa les nou leker, li pa les laenn, degou, rankinn rant dan nou leker. Li gard, li met lamour pou nou bann frer, ser mizilman dan nou leker, atraver sa nou gagn boukou sawab. Se sa nou explikasion. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.